ikaw abunda. Kalat nga mura ba og showbiz chika mo'y abunda. Dili pa nga sa napay dagot pang segunda. Lami ang tulog-tulo laway sa akong punda. Halos tanan bisan og gahi na nga tumba. Dito sa sopan nag-iyahanay nagpanglumba. Kay nangaguba wa na mitarong balanse. Sige pa nga tawa ag istabi na mong nonsense. Kung pwede wish nga ako to mabalikan. Back in the days nga kami di papatikan. Kay dagang stuff by sige mi og tambay. Dakot magabi ida yung sigig binadlihay. I miss the days man, sige raga blaze it. Taga-adlaw amo ang